Finally, Mtsogoleri Wadziko Lino Professor Kupita Mutharika ndizoti Wanyamukadi ulendo wake uja kumapita ku South Africa kubola mtambo amwene tikulina panopa ali mu mtambo mwinaso kumayandikira kufika olonso mwina wafika kale 2 hours padzatu kufika pa South pa ngati ukugwisa ntchito ndege. Ayi timutitole tifotokoze bwinobwino kuti zinakhala motani kumeneko. Inalitu ndendende mmene amakambira Justin K Saidi kunena kuti idzakhala 2 koloko akuti 14 hours ngati mugwisa ntchito 24 hours nthawi yake. 2 koloko adzakhala ndithudi nde akufumukapo ndege ikunyamuka pa Kamuzu International Airport. Zinali ndichoncho mmene imakwana 2 koloko shapu pasitu ndege kumawazika amwene kulowa mu mtambo wautali. Koma ndekuti anafika kumene kujaku isanakwane 2yo pasitu ndekuti kuperekezedwa ndi amene mlembi wawo Justin K Saidi mukudziwa kale amanena secretary azikhalapo nthawi zonse kuonetsa zonotokha papa ndekutino chichonse chili bwinobwino nde ampanga off kumuperekeza. Timaona ngati mwina amperekeze ndi amayi Jenasa kapena mwina mwake Inoke Chihana komano surprisingly anthu amenewa sanamuperekeze. Kodi anali busy kapena kaya mwina koma siti kuzozono kuti anthu ali busy kapena chani koma sanamperekeze. Amene amperekeza ndekuti nda Justin K Saidi ndi amene amatsogolera anthu operekeza Kupita Mutharikawo osati kumperekeza ukafika naye ku chipatala iyayi kungombayibitsa basi pa airport kuti yayi tikufunirani ulendo opambana. Anali Justin K Saidi kuzabwera ndekuti pamene paja kunabwera akuluakulu ena aku DPP enanso amboma akuluakulu awiri atatu angapo ndithu basi kenako ndikuzabwera ndekuti asilikali mukudziwa kale mtsogoleri wa dziko of course simungayiwaleponso ndekuti no George Jafu komandaro ameneyo wa asilikali ankhondo mu dziko muno pajatu Kupita Mutharika nayenso ndekuti ndi amatika chief komanda amene oyang'anira asilikali onse ali pansi pake ndi amene amperekeze mtsogoleri wawo sangoperekeza mtsogoleri wa dziko okha koma amaperekezanso ndekuti mtsogoleri wawo ngati asilikali ntanapita kumeneko basi ndekuti kumperekeza. Anammenyeranso maperereso pamenepopo kuti pamakhapu amkamwambo ake ndithu akuti a god of honor basi nokumenya aperere choncho iye kuzayima pamenepo masaluti kuzalizapo zimajeni zija zima trumpet zija basi no apa nde ulendo wautali kutsazikana naye ananyamuka ndithudi ndekuti ndi bodyguard yake ena ndi ena komanso amayi Gertrude Mutharika akazi wawo faro zimafunika zoona kuti kuna kuli konse makamaka pa udindo wakulu ngati umenewo komayenda ndithu ndokondedwa anu ndi amene amakupangani support basi tonde kumperekeza kumeneko. Tuti kodino akapanga chani ulendo utu kuteko ndo ku South Africa mene anenera moja kunena kuti no akapangako zinthu za private ndema kapena be akupitiriza okamba zonena kuti ayi za private zachinsisi bwanji mese kodi iyeyo ndi mtsogoleri wa dziko loyenera tizidziwa kumene azicha chimene apanga mufuna muzidziwa kuona kuti no apanga chani sizingatheke muziro zonena kuti kodi no apita ukasintha kapena shati kapena sizimayenda choncho ya pali ma privacy this is what we call privacy. Pali zinthu zimene ungapange kugulu ndi zimene sungapanga kugulu. Sungamanene zonena kuti no tizitenga makamera adziko oneka kunena kuti kodi no wardrobe yake kuoneka bwanji ifo yona kuti ndi mtsogoleri wa dziko. Mene tingamusungire privacy imeneyo apaso musungire privacy munthu wapempha kuona kuti ndikupita ukapanga zinthu zanga za private it's private tisamara kusokola kuti yayi tione kuti zimenezo nzotani ayi osamaonetsa umbuli otero 5 timangozozo umenewo ndi umbuli umenewo tasile ndi privacy yawo mene akunenera ndi akapanga zinthu za private kumeneko inabe kumapanga gesi kunena kuti ayi apita amenewo akalandira thandizo la mankhwala ku South Africa kumeneko ku chipatala mwina mwake sizikuyenda bwino pena pake kaya nzotero mesero za private kodi nde mufuna berizika nkhabe kodi nifake tukamba zoro umenewo umakhanga rumbuli nde tikufuna be kuti no ngati anthu tione kuti mtsogoleri wathu kodi nakuyenda motani ndi zikunchitikira ndi zotani kodi tifuna kudziwa zimenezozo koma pali zina ndi zina zomwe sitingamakankhe ngati zimenezozo timusiye muno wake ngati wafuna kuti ayankhula ngoma ngati safuna kuyankhula musiyeni aliso ndi ufulu sizorefana kuti no mtsogoleri wa dziko nde kuti ufulu wake womatha kuyankhula zimene akufuna kuyankhula ndi zimene akufuna kubisa nde ukhaye kuti watengedwa iyayi ali ndi ufulu. Everyone has rights ufulu ndithudi.
monga madabwetu kuti ndikuikokakoka kunena kuti privacy ali ndi ufulu enanso kumati kodi iweyo akulemba ntchito kuti uzimuteteza Peter Mutharikayo bwanji. Ayi tikufuna kukamba izitu chifukwa chonena kuti pali makapena ake aku MCP kaya ndi anaphunzira liti kulemba pa social media panda kumangolemba tu zimaparagrafu kuti china chilichonse kumangotsutsa akadzuka mamawa chomwe chikumayenda ndi kuti mmutu mwawo ndichona kuti ndilembe zotsutsana ndi boma, ndilembe zonyoza Peter Mutharika kapena ndinyazitse ndione kuti kodapa zingaoneke kuti ndingazionetse monyatsa zinthuzi ndizionetse monyasa ndeto basi tumpakana kumalemba kuti tamuonani Peter Mutharikayo mesa kuti akapanga ulendo wakewo ndi za private ndengati uli wa private nchifukwa chana atenga asilikali aboma mesa amene nangoenda anoyekha sende ndi asilikali fuka makamba ubulutu wonde umenewo chifukwa chonena kuti iye ndi president ka asilikali wodagwira ntchito yawo pamene asilikali agwira ntchito yawo pamenepo ndi mmene zikwena zikhalire pamene apakhale guard of honor ndithu samangonyamuka president uja pamene andithu apange choncho ndithu komano khangati kunena kuti iwowa samazindikira basi ndafuna angona cha asilikali wachokepo mesa ndi ulendo wa private osayikapo asilikali amene pasilikali mbwerekere za ntchito yanje azipita basi amene yoyo angoyenda yekha chanchani ndi president lusika punthabuwe ngati iwe ndineyo yayi amene ndi president ndithu wadziko amene ayende ndi asilikaliwo anyways ndifakete maiko kabe kuti ayi musungireni privacy yake munthu apite kumene akapange zimene akufuna upanga abwera akwatipeza mwayiona imeneyo ndi ubwino wake ndionena kuti uyu ndi munthu amene notingapaka mpezoni ndi akamanyamuka choncho kuti muyende bwino osati akamanyamuka nyuzino mutithera misonkho yathu ino mutithera forex yathu ino mukangopala sanjenga ku German basi mukatero mukafika kulo mukagwirana dzanja ndi papa mukatero ndekuti chani mufike ku Zimbabwe uko mukaonena ngwagwa ayi ndithu zikuoneka kunena kuti ndi munthu woti akupanga zolongosoka ndi maulendo wasako mayende ndi of course tipangeko point out zimene chocho mukuona zona kuti pali kusiyana pakati pa chakuya ndi Peter Mutharika iyi ndi trip ya namba chani kodi kutuluka no mdziko mo sautuluka sotuka panga zinthu zaboma private mayiona ndikaziwiri twaka koma maulendo amene wa miyezi imene iyi miyezi 5 iyi chakuya nakatha kuyenda mwina so 20 times maulendo ake so opanda so phindu so ngatawo mayiona mwina kulo kuti chabwina ruze ko privacy aziruzo zonena kuti yayi ndupita rukalongosora zonena kuti tipeze chani zithandizo tipeze dziko liliyende lipite pasogolo koma ayi ndithu opanda so phindu lina lililonse pero umene kucha akatero basi ukapalasa njinga dzekete lipeya basi akatero abwerereko akuti tunde atani analepa ulendo wa president misonkho mbwerekete ya anthu ziyanthu zotenga zambirimbiri kwa muoneno anthu amene watenga Peter Mutharika very few people I doubt ngati anthu amene akumafika so even 10 ndukayika sakufika 10 ndekuti no mwina ndi bodyguard wawo iwo bodyguard wandani wa Peter Mutharika iwo apita Mutharika ndikuti kumabwera ndekuti ndani ndekuti kubwera mwina kaya munthu mmodzi kapena awiri mwina highest mwina kwa makambese sanatenge anthu ochuluka iya zimafunika choncho anthu amene amperekeza osewa abwerera soro kuteko pachani pa Kamuzu International Airport pacha ayi tikufuna beti zingonena chonse inu tu muyende bwino kaya mwafika kale ife tingoyamika kuti ulendo wabwino mukafika umene koko mupange zimene mufuna upanga ende pasakheso pressure ina iliyonse kape wina aliyesa sayerekeze kunota akupaseni pressure kuti kapeta muforokoze kaya chani inuyo do your business there mukamabwera muzatipeza kunoku and everything is okay zikuenda bo panopa tikumadyabe ndi zimene tikumayamika and zinthu zikuenda bwinobwino mu line yake ndithudi akuti